Fu! What? John Bull! Are you kidding me? See this how they go, they use me play ball. You no hear what I be? Idiot. Idiot, take. Go pay this money to our landlord account. Eh, Papa. Go pay this money to the account, joor. Like mother, like pikin. You know say me, I no sabi fit teller now. How you want me I take do this one now? Are you kidding me? As you big reach that, you no fit fit teller. But you fit play ball. Enter bank, you go see people wey dey fit there. Copy them. Oh man, I tell you now, dey hear. You dey hear? What? No dey like that mumu brother wey no get sense at all at all. That's why I dey call you, I dey carry every day. I dey advise you now as you dey like this. Make you get sense. No dey, I dey talk na drink from that place. You see? No be like that idiot fool. See am. See mumu sense. Ah. Yeah. Mumu. So na bank you dey come from since? Papa, get that thing, you no go understand. If you see how people full bank, eh? From bank, inside bank, reach filling station. Why people plenty dey, if no be say I get brain well well, I just dey enter, dey enter. As I dey enter now, I dey comot till I reach front. Before I come pay, come dey come house, Papa. Let me make I pay like that. Linus Mba. Hope say you fit dey tell her well. Na that be my own. Papa, as you take talk am, na so I take do am. If no be say I get sense, na I use my sense for there. As you take talk am, na I do am. Papa. Yobu. Ogun kill you there. Ah, Papa, wetin happen? Ogun kill your papa. Sorry, I mean your father. Ogun kill your generation. Ogun kill you. Jumbo. How manage na Jumbo? Since 5 days ago, you don go send money for landlord. Landlord never see alert up till now. What? Wetin happen, Jumbo? Papa, na as you say make I do am, na I do am. Na you say make I copy everything, and I see one brother wey dey there. I copy everything from you. You copy everything. Name and account number I give you nko? As I wise now, as you tell me say make I copy, I no copy that one wey you give me. I come copy that brother one. I come write everything. Jesus is Lord. Don finish me. Hi! Jumbo. Eh? You copy another person account number. Hey, you don kill your father. I don go. Ah! This don wan finish. Hey, ayé mi, tèmi bá mi.